Radyo DCGB, ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ilinang kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga digdi sa radyo DCGB. Ako po ang sino maging tagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Sa pamayag mga darakulang bareta sa lado lokal, kampungan magkaribal na politiko sa Legazpi City nagpapakusog nin puwersa. Tricycle driver sa sinparapadyak sa Tabacal City tinudukanan nin bakuna. Sa lado nasyonal, paggamit in one in health pass kan Bureau of Quarantine, aprobado na. Pagbakuna sa mga aking may comorbidity, pinag-aadalan pa. Bareta sa ibang nasyon, 20 katawang nagadan sa baha sa Venezuela. Sa lado ni sports, Philippine Women Volleyball Team mapakusog kan sa indang lineup. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Inutuntang bareta ali dyan sa luwas na sa linya si Kuya Jomar Bien. Kuya Jomar, please come in. Salamat, Maray na udto. Duwa ang kumpirmadong nagadaan sa aksidente kasubagong aga digdi sa Banwaan kan Malilipot. Matapos na sarong truck an raudason an apat na mga bihikulo. Ini ang kumpirmasyon na nakuha kan DCGB News sa Malilipot Police na taud-taud pa sana sa follow-up na ginibok kan investigador na si Police Senior Master Sergeant Ramil Bungalon. Nagluluwas na duwa sa siyam na mga biktima kan aksidente ang nagadan. Ang mga nagadan na bistuhan na si Wilson Brosa y Bolaños, 21 anyos, taga Barangay Kanaway, soltero. Asin Dionisio Bilaos, 50 anyos, kan Barangay San Jose, kan Malilipot Albay. Sa entrevista kasubago kan DCGB News kay Armando Asupardo, ka ang driver kang truck na may plate number WMS 871 na nawaran nin preno an sa iyang truck na pinagmamaneho pakalapwas niya sa tulay kan Barangay San Jose. Asin poon sa San Jose, sundo na makantos digdi sa Purok 2 kan Barangay San Francisco, apat na mga bihikulo an sa iyang sinalpok. Anenot na nasalpok iyuan sarong Suzuki minivan sa may parte kan Purok 5 Barangay San Jose na may tulong mga lunad. Ang sinunda na tinamaan iyuan sarong single na motorsiklo. Dangan agihan naman ang sarupang may sidecar na may tulungan na mga lunad. Pasiring duman sa bystander na si Dionisio Bilaos na iyuan saro sa mga nagadan. Dangan sinalpok naman digdi na sa may partikan Purok 2 Barangay San Francisco ang motorsiklong pinagmamaneho kang nagadan man na si Wilson Brosa. Ang nauna na truck kargado nin mga inumon na nakakabuyong na pinagpiestahan man na buton kan mga bystanders matapos ang aksidente. Sa paliwanag ni Police Senior Master Sergeant Ramil Bungalong kan Malilipot Police, na ngunyan pigpipreparar na nindaan na magkakanigong kaso kontra di kay Asupardo, tangani na may inquest ora mismo. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat habi Kuya Jomar Bien sa mga dagdag na follow-up gali dyan sa luwas. Talagang nagiinit ng bida politika sa Legazpi City mantang harayo pa ang panahon ng eleksyon.
Ilang nanotaran dahilan taan kampo ni Ako Bicol Party List Representative Piero Garbin nagpapapod na nin pagtiripon kan sa iyang mga lidera sa barangay kaning mahamanan nin Versa. Kasabay digdiya nagkapirang punong-punong barangay asing Kagawan. Sebong nalado ang kampo man alkalde ng Rizal nagkakaigwa naman nin pagtiripon kaning masiguro na makusogan sa inang Versa pagabot kanal daw nin Pirilian. Lalo na ang pinagalaoman na mga kalaban ni Garbin sa pagiging alkalde iyon agom kan alkalde na si dating alkalde Geraldine Rosal sa virus dahil sa sindang oral daw na pagkayod para sa indang hanap buhay. Idinadagpaman niya na gusto maninda na mabakunahan ng mga parapadyak asin tricycle drivers tanganing makamtanindan herd immunity siring man matawan man ning proteksyon ang mga ini para sa indang kaligtasan kontra sa COVID-19. Baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Kaipuan pa man kirare na magpresentar ni negatibong resulta nin RT-PCR test ang mga biyaherong hali sa Modified Enhanced Community Quarantine as in General Community Quarantine Areas na mauli sa probinsya kan Catanduanes. Sigun kay Provincial Information Officer Nico Templo Nuevo na ang mga persona nakakompleto na kan bakuna as in hali sa mga lugar na MGCQ areas ang pwedeng maggamit in vaccination card bilang travel requirement kasalida kan RT-PCR test. Inawan doon ni Templo Nuevo na sangunyan ang mga authorized person outside the residence o APOR as in essential travelers ang pwedeng maglaog hali sa MECQ as in GCQ areas. Mientras sa solamente ang mga printed travel coordination permit ang sa indang akseptaron as in bako mga screenshot TCP ang ipipresentar sa Tabaco Port bilang pagsiguro na warang makakalusot na biyahero na may pekeng dokumento. Ang gabos na biyahero ang kaipuan na magparehistro sa Safe, Swift and Smart Passage o SPAS. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa girare na mabukasan Highlands Park, Legazpi ngunyan alas 2 din hapon hanggang alas 10 din Banggi. Agosto 28, 2021. Yan ang pinalwas na abiso kan manamiento kan parke matapos sa apat sa 18 stall sa laog kan pasyaran ay nakapag-complain na kan mga pigahagad na dokumentos aron kan business permit as in lisensya. Karing makapadagos kan sa indang pagdetienda sa laog kan pasyaran. Pamay girumdoman na kan mga nakaaging aldaw para mientras na ipinapundo ni Alkalde Noel Rosal ang operasyon kan nasabing parke dahil sa kawaran ng kakulangan ng mga papeles kan 18 tindahan. Alagad tulos man nakapag-aktibar ang mga tagsadiri kan mga nasabing negosyo. Mantinidong pagpagirumdom kan man namiento kan Highlands Park sa mga business owners. Nasiguro na sinda igwanin magkakanigong papel na nagpapatuloy na ang sindang negosyo ang nag-agi sa tamang proseso. Alang may bitaran ang problema sa mga masunod na aldaw. Ang parke bukas sa publiko alagad day pinagtutugotan na makalaog ang mga personang may edad 15 anyos pa ibaba. Mientras na maigpit na ipinapasunod ang minimum health protocol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Nagdistribuir ng tabang pinansyal ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa 826 na benepisyaryo kan Emergency Shelter Assistance o ESA as in Cash for Work Program sa munisipyo kan Nabua, Camarines Sur noong Agosto 23 hanggang Agosto 26, 2021. Ang mga pamilyang grabe na distroso kan minaging baging rolya sing konsideradong totally damaged ang natawanan ng siring na asistensya. Sila makaresibin ng total sa 13,000 100 pesos, kung sa 10,000 pesos ang para sa ESA, asin 3,100 para sa Cash Forward. Ang programang ESA asin CFW kan DSWD, parte kan sa indang Disaster Recovery Program na may kamawatan na mabawasan ang vulnerabilidad kan mga pamilyang grabing naapektaran kan mga kalamidad sa paagi kan pagtaon ng tabang tanganing sa giraray na makapagkonstruir kan sa indang mga residensya asin matawanan nin pupunan sa pagnenegosyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Padagos ang pag-abot ng mga bakuna sa rehiyon na nakatala na i-distribuir sa mga probinsya. Ini matapos sa mag-abot kasuhapo ng 31,000 na vials o 31,000 na doses ng Sinovac vaccine, asin 320 vials o 2,340 doses ng Pfizer vaccine nialokar sa probinsya kan Sorsogon. Sigun ini sa Department of Health Bicol Center for Health and Development o DOH-CHD Bicol. Kung sa ng probinsya kan Masbate ang nakaresibi naman ng 49,000 na vials
o 49,000 na doses. Mentras na-distribute naman sa iba pang mga probinsya, ang maabot sa 189,000 na doses din Sinovac vaccine, asin 9,360 doses din Pfizer vaccine na nagabot kan Agosto 24 asin 25 taon 2021. Determinadong Philippine National Police Bicol asin Philippine Drug Enforcement Agency na mas mapahiwas pa ang sa indang operasyon kontra sa illegal na droga tanganing makortar na yun. Patunay kayo ng pagka-arrestar ng sarong persona konsideradong high value target matapos magpositibo asin magpabakal ng 50 gramos yung pinagtutubo na shabu sa sarong poser buyer sa barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Kabalyon ng 340,000 pesos. Ang suspect na bitbinan na si alias Anthony, 35 anyos, biyudo sarong driver si residente ng barangay Batang, Ligao City. Sa pagpapadagos kan pagrekisa sa nasabing persona nako sa iyang posisyon ang 5 transparent plastic sachet na may timbang na 500 gramo na nagkakantidad 3.4 milyon pesos, sarong Magnum caliber 22 na revolver, ay sarong coin purse na may laog na 10 pidaso ng bala ng kalibre 22. Sigon sa investigasyon, ang mga shabu na pinagbabagsak ang sospek sa probinsya kan Albay asin Sorsogon ang hali sa Metro Manila. Ang akusado asin ang mga nakumpiskar na ebidensya ang nasa kustodiya na kang Gubat Municipal Police Station. Asin ang sospek mga kampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002 asin RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Ang nasabing operasyon pinagkukondukta kang Gubat Municipal Police Station, Sorsogon Police Provincial Office, PDEA Sorsogon, asin Castilla Municipal Police Station. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip
mag-Pharex B Complex daily. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. DCGB Bareta alas 12. Panalos kita sa mga bareta ngunyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Inaprobaran na kan Interagency Task Force o IATF ang paggamit in One Health Pass kan Bureau of Quarantine as in kan Department of Transportation o DOTR. Ang One Health Pass kan Bureau of Quarantine as in kan Department of Transportation. Karong online platform na may kamawatan na maparikas o mapadali ang movement kan international travelers gikan sa country of origin o nasyon na pinaghalian sa god sa dudumanan kaining nasyon. Sigun sa IATF, mapo ng gamitan ng One Health Pass sa Setyembre 1, 2022 sa god matapos ang State of National Public Health Emergency. Ayon or sigun man sa IATF, mapo ng paggamit kanon namitan ng One Health Pass sa masunod na taon. Biglino ni Dr. Edsel Salvania, Director kan Institute of Molecular Biology and Biotechnology kan UP Manila, na bago dahil may full approval na kan US Food and Drug Administration o FDA. Ang una kan Pfizer pwede nining mabakal over the country. Na laging handa public press conference, dinawanin doon ni Dr. Salvania na kay puan pa man giraridig din ni doctor's prescription on nin reseta. Sinabi niyang gustong sabihin sa nakan full approval ayon mapaparikas ang access o pagbakal digdikan publiko. Paliwanag pa ni Dr. Salvania, nasa paagi kan full approval kan US FDA sa Pfizer vaccine, dakulang potensyal na ma-aprobaran maninikan FDA sa Pilipinas. Natakot kayo ni Saro sa mga nailing na negatibong epekto ni Dr. Salvania na nakakawa na ni full approval ang Pfizer vaccine ligdi sa Pilipinas. Iyon pag-itaas kan presyo kayo na siguro na kan all expert group kan gobyerno rekomendasyon na bakunahan naman kontra sa COVID-19 ang mga aking may comorbidity. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, na gusto kan gobyerno na masiguro na epekto kan pagbakuna sa mga aki. Bigli naman ni Vergere na mismong si Health Secretary Francisco Duque ang nagsabi na may bakuna ng natawanan in Emergency Use Authorization o EUA para magamit sa mga may edad 12 anyos pa itaas. Siring man sinabi niya sa ngunyan kulang pa ang supply ng bakuna sa nasyon. Nag-imbestigaran na kan dole ang reklamo kan 240 na construction workers sa Quezon City na big lockdown kan sa indang employer matapos magpositibo sa COVID-19. Ang saro sa indang pag-iriba sa ginibong swab test kan Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit, nagpositibo sa COVID-19 ang 30 na iba pa sa mga nasabing construction workers.
Kareklamo kang construction workers ikinulong sinda sa lugar. Sinda ipinasweldo kan employers na Millennium Erectors Corporation. Katabi kan dole na dapat matawanan pa man giraray ni sweldo ang si isay man obrerong may ipit sa lockdown. Bareta sa ibang nasyon. Suminakat na sa binding katawan bilang kanagadan sa Venezuela dahil sa pagbaha darakan padago sa pag-uran. Doon kay State Governor Ramon Guevara, 17 na individual ang nawawara asin sobra sa 1,200 na harong anaraot. Apura digdi nawaran man ng kuryente nagkapirang lugar sa Tovar, Bailodores, Zea asin Santa Cruz de Mora dahil sa mga naraot na transformer. Napagaraman na maabot sa 54,543 na katawo gikan sa 87 na munisipalidad na naapektaran kan trahedya mantang ipinairarom naman sa state of emergency ang nagkapirang probinsya sa Venezuela. Bareta sa lado ni sport. Swerte ang Philippine Women's Volleyball Team sa pagkansilar kan Asian Volleyball Confederation All Consideration as in Senior Women's Volleyball Championship sa masunod na bulan in Oktubre dahil antay ni ang oportunidad na mas mapakusog pa ang team na nasa training camp kunyan sa Batangas. Ang mga kasabi digdeyo sinda Abby Maraño, Majoy Baron, Eya Laure, Aimee Hernandez, Bernadette Pepito, Jen Yerva, Ivy Lacsina, Micaela Belen, Camille Cal, mantang kasabay man sinda Dindin Manaba, Maylin Pa at Rhea Meneses, Rhea Di Maculangan, MJ Phillips, mantang imbitado man sina Alisa Valdez, Jaja Santiago, asin iba pa. Atomic Charge Wallet ang napod kan may eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa kinaban. Sa rining wallet alagad nagiserbi man bilang power bank na doble ang kusog na power na itao kumpara sa ordinaryong power bank na mababakal sa merkado. Gibo ini sarong rugged aluminum casing kung kaya maski maligis o mahulog ini dahil marunot. Mantangan kwarta mga credit cards, ID, ayong protektado sa Atomic Charge Wallet na ini. Istorya na iiba. Ang St. Peregrine Lasiosi Parish na makakuha sa tunasan Muntinlupa City, ang dalaganan kan mga may helang na kanser. Si St. Peregrine ang patron kan may mga helang na kanser. Sarong pading Italiano St. Peregrine kan Order of Servants of Mary na namuhay kan 13th century. Naikigwan ng kanser sa bitis si St. Peregrine as nakapagdesisyon na kayo po na inimputulon. Sa pagkabanggi bago putulon ng bitis ni St. Peregrine, napangaturugan niya si Kristo na hinapros ang sa iyang bitis. Pagmata niya, grabe ang pagkabigla kan gabos dahil narahay na sa iyang kanser. Ang St. Peregrine Lasiosi Parish may konsiderar na espesyal na simbahan. Ini dahil digdi makuha ang pinakadakulang relic sa bilog na Pilipinas. Nasa pag-iingat kan simbahan parte kan tulang kan dayon nalapa o natunaw na lawas ni St. Peregrine. Flashback. Agosto 28 kan taon 1851 kan mamundag sa Barrio Borongan ngunyan Jagumita Dueñas Iloilo si Nazaria Lagos. Pamoso man sa apod na Florence Nightingale of Panay. 12 anyos pa na siya kan ikasal kay Segundo Lagos. Akin ni Bartolome Lagos, ang founder kan Banwaan kan Dueñas. Nagserbi bilang chief sa Krista na si sa parokya kan Banwaan kan ma-appoint na municipal president General Martin Delgado kan Oktubre 27 taon 1898. Kan mag-orden ng Philippine Governor kay Father Lorenzo Suarez na mag-organisar kan kanito nating Red Cross sa Iloilo kang 1897, pig-appoint si Nazaria Labos bilang Red Cross President kan Dueñas. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director Routine Pralta, Assembly News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinunang tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Maghali na magbuknat, masado ng programa ang Iskaramusa. Kay Mas Angel Mustasa, pagkatapos na nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, it's 12:33 in the afternoon.
An oras hatod sa Indokang Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol Gibuhon,